Ma arvan, et kõigi inimeste jaoks on esimene mälestus nende elus, mis on seotud Põhjamaadega, kindlasti tulnud kohale läbi kirjanduse, läbi lastekirjanduse. Minu jaoks on esimene mälestus kindlasti Lindgren, Jansson, need raamatud, mis on loonud vapustava kujundi ja aru saama sellest, milline on see elu Põhjamaades. Ma tunnen ennast ise põhjamaalasena. Kui aga fantaasia lubaks, siis ma koliksin tagasi 19. sajandi keskpaika. See oli üks väga huvitav aeg kogu Euroopa, kogu maailma, aga ka Põhjamaade arengus. Ja ma võtaks vastu võimaluse elada 10 aastat võib-olla Alfred Nobelina. Praegu 21. sajandil on kõige olulisem minu arvates mõista ühtseid väärtusi ja toetuda nendele. Arvutid on ühesugune, internet on ühesugune, siis see, kuidas ja mille pärast seda kasutatakse, on seotud eelkõige sotsiaalsete, kultuuriliste väärtustega ja see on midagi sellist, mis meil on niivõrd sarnane. Meil on iga päev õppida teine teiselt väga palju. Minu jaoks on Põhjamaadest õppimine olnud teine teise respekteerimise, ärakuulamise, erinevuste väärtustamise ja hindamise õppetund. Eesti on Põhjamaa jaoks olnud näide sellest, et muutus teeb asju paremaks.